Plaub hau nte tas tas. Pob heev, kaw nte. Tsis tau tso hlo, yog nws tseeb yam phob. Ko taw loj. Saib tes pob tw. Phob tas tas thaij tsis no zoo. Saib pob tw, kheej tas tas. Tab ntawd lwm hnub laus los mas plaub taub hau mas ntev tiag tiag. Plaub neeg na. Ib ntiv tes. Tsis tau phim kaus na kwv tij. Leej twg nyiam no mas ob hnub yav muag mas hu rau na. Tab li lwm hnub laus mas taub hau nyaum tas tas. Thaum me ntshe ntsia ntshe lub taub hau yuav ntxwj tsis taus li mam loj tuaj ua cas yuav ntev tuaj tiag ni. Thaum me nws tsis ntev heev ne, thaum me nws dov dov xwb na, muab coj los kaw teb ib ntus tas nws thiaj ntev tuaj. Tas thaum yuav los cov plaub li lub ne, cov plaub niag ntev muab tej. Nyiam cov plaub ntev xwb na, tus tsis tshua lam muaj thiab os. Raws mus nrad soj. Tso tsis lo hlua nte no. Xim no tsis zoo nkauj. Kab li lwm hnub laus mas plaub nte tiag, plaub zoo nkauj tas tas. Cov me nyuam twm nws tsis lam paub, thaum me ntsia tsis pom haib thiab mas loj tuaj haib os. Zoo li xwb no, nyi nws zoo nyob nws li mus. Tab cov niag cov ce kheej kheej no tias leeg raws loj na. Yog tsis tso da dej ntsia cov taw dawb kom tiag. Ntuj qhuav tsis muaj dej rau dav. Plaub hau cuag twm laus tias kab ni os. Kab ni lwm hnub laus los mas hais cov plaub hau mas ntev yam thaum los xauv yaj rab no. Xauv yaj rab thaum plaub hau ntev cag li poj niam Hmoob tiag. Los mus yuav tau ib lub tsheb kaij. Twm yug yeej kwv hais yug tau tau ni rau hniav mus txog qhov tas hniav thiaj zoo nkauj ne. Tso me tsis keej ub. Ob hnub nws loj nws tau. Lub caj dab, nws tus lub caj dab yog, nws sawv tuaj lub caj dab twb tsoom su os. Yog. Tab nws tseem me nws twb su ne. Ua rab caj dab yog cov caj dab nyiam ua rab caj dab me me. Caj dab tsis ua, nws sawv kiag nws mas lub caj dab twb tsoom, rab nyiam twb tsaws caj dab mas. Lub caj dab twb tsoom tsawg ne. Tab sis dab tso nws khoob ho mas ho tsis pom dab tsi. Yog. Saib li no xwb lauj. Leej twg nyiam twm no mas ho pab saib thiab. Ob hnub pom cov twm zoo nkauj thiaj li nyiam thaij. Nej tsis pab saib thiab mas thaij los tsis muaj neeg saib. Xav da. Da cov ni mas kub os.